Saudara-saudara yang kekasih, saya Pendeta Tuhoni Telambanua kembali tampil menuturkan hoho dengan tema Fungabate Sogaina. Hoho ini diciptakan bertolak dari realita yang sering terjadi dalam keluarga. Hanya pada awalnya hidup harmoni, damai, dan saling mengasihi. Tetapi tak berumur jagung, banyak keluarga yang mulai cekcok, ribut, bertengkar, terjadi kekerasan dalam rumah tangga hingga ke perceraian. Mengapa semua itu terjadi? Karena dasar dan ikatan perkawinan yang tidak kokoh, yang tidak berdasar pada cinta kasih dan takut akan Tuhan. Silakan saudara-saudara dengarkan, subscribe, like, komen, dan bagikan supaya menjadi berkat bagi keluarga-keluarga kita. Kezana hia silehumeu siletaya, Kezana hasaro lemangiva, Vamasidro na hia simaulu sogaina, Mamamotu za tua fana mamene za tua banua. Na elau motomo mangehau banua. Na elau motomo mangehau omohada. Na otomosi ngabate si sehi sogaina. Na otomosi ngabate si sehi si baga. Boi hula motomo lagi gia. Le arara le mo arota. Tehavo na ilau duru sebuah. Boi fasidro nomo bagavu sanana. Boi fasidro halama badabu etuna. Ahani na ilaw mole sebua. Aherdre banamo sabaka. Boi fasidro bonga bate va maigi sikhala. Boi obasay ni balewa berganaa. Ahoy na ilaw angi ariri bahaga zibaya. Ioloy e baloho siwaha. Boi foturia goboloa berba asileyawa. Boi begeniha efangosi bapaba. Manedre alau ni hudra-hudra. Obu utele nono vanua. Hezana hia silehumeu siletaya. Hezana hia si maulu sogaina. Hiza ba oya panua si favuka. Hiza ba oya nomo sadudu sitaya. Hiza ba oya ngabate si favuka. Alua ba titisa fa udusa. Alua ba sosota fa guaguasa. Alua ba lelesa ba fabezita. Alua ba erosa ba fabalisa. Alua zikhala soroyomo zatana. Alai dra oga muataniha bagelia. Alai dra o buah-buah niha badanela. Alai dra o meno ibebe amuata baya osa. Alai dra o meno ihabui buah-buah baya wasa. Alai dra o metoi la khemi ni fasua ni fauka. Alai dra o me harato ni gohi dedera. Alai dra o meno la eroge zo aya. Alai dra o meno olifu ira babu usalira. Alai dra o me modane-dane baba aniha. Alai dra o me aulota dede voloe afekha. Adreva o imuriti viga sola anaga. Adreva aso abulawa ni uke anaa. Adreva mohobu peleki si otaraivada. Adreva adudu nomo ni suan ni otavela.
Adreva foga abanio za lua baihara. Adreva agabau pava si gena lalu adanga. Adreva oifa ero hulu alua babalisa. Adreva oile aroro balegoi arara. Adre adudu ngapate ni ehau lagi kia. Hebi sa siseki si maulu so kaina. Na mo tomo si vonga bate si baga. Tenga fokasi moyo, tenga fokasi zubila. Tenga berzikhala, tenga berganaa. Tenga tuisi henge, tenga taroma si haga. Tenga bereniba si wafaka. Tenga berdalifusa sanuhe sanaya. Tenga sodane-dane babaya o sa fayawasa. Tenga berwangisa, tenga goy berhoha. Tenga berwa atua-atua, tenga berwa eba. Fefu ni uke ni fauka, oi si hobo si taya. Hadia dane-dane sa roso ahonoa. Bamasidro nga pata nono banua. Si faluka hobu-hobu si maulu so kaina. Da ebo besaro sango sabua. Da dane-dane sila tegilo mo ahonoa. Ya ia ba omasi fa ibwa dede zo aya. Ya ia zama bebe ni fa hobu e Yehova. Berba ede na zidarwaniha. Berba afodra dede ba era-era. Bermesobu uli tane fena zo aya. Adra halakang itula bay fodobua. O sabwa dede bui fabali modaha. Fa omasi bebe sarosi lemualiwa. Ya uga iramatua sabaletela. Omasi nga pateu bui faala. Si manekeriso bapanuania. Ya uga bene si bolobua. Fo sumange du hodedeu fazawa. Si manebanua kekeriso so aya. Mi fauma mi faudra dede bui mi fabuha. Mi falua banga moni nga bate so kaina. Mi aro bahasa bua mi fa ohetanga. He auri he simate gete-gete ba ara. Hadia lolo he fasaroso ahonoa. Hadia lala bahasa bua zidarwa. Hadia lala fa ohau dede nga bate so kaina. Hadia lala ena faluka hobu-hobu zo aya. Tema eba omasi loba langi Yehova. Meda dane-dane saroso ahonoa. Fangatau loba langi folo taromalinia. Da eza nuturu lala sanga rofa netena. Sanga aro fa omasi so kaina. Faluka hobu-hobu zo aya.